Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, tus hlob tus yau sawv daws. Hnub no yog hnub tim 29 lub ib hlis ntuj xyoo 2568. Lub caij no yog thaum 6 moos tsaus ntuj yuav mus rau 7 moos ntawd. Lub ncua sij hawm ntu no yog Suav dej li 50. Kuv tau tuaj mus ua lag ua luam rau nram nroog Khuv Thej me ntsis. Kuv rov qab los rau, nce rov qab los mus rau sab phab pem toj yog Tsoom Mais pem. Kuv thiaj li muab yees duab ntawm uas no hu tias khes uas khes kev chaw kav uas tias Don Mueang, yog Don Mueang, yog lub khes uas nyob rau sab nroog Khuv Thej sab pem toj no, yuav los txuam rau cov xeev sab pem toj. Tam sim no tam sim taug kev mas kuv thiaj muab cov duab no yees taug kev raws li uas sam sim zaum saum tsheb no rau nej sawv daws tau paub tau pom hais tias tus ceeb nroog Khuv Thej zoo li cas thiab tsheb coob li cas, tej kev tsheb zoo li cas. Txoj saum no yog kev tsheb lawm, muaj kev tsheb nkhaus, kev tsheb tsam tej, kev tsheb hla sab saud no yog zoo li cas muaj tag tag li. Tsheb coob li coob xwb los nyuam kwv tij neej tsa sawv daws. Tsheb coob tiag tiag lawm, haj yog tsheb yuav zoo, kev yuav zoo li, tsheb khiav muaj cag muaj ceg zoo es thiaj li tsis tshua sib khuam xwb os. Yog tias tsheb khiav tsis muaj cag muaj ceg zoo mas khiav cawm ywj siab lawm no ces yuav ua rau kev no sib khuam heev mas ntshe yuav mus tsis txawj txog li no yom. Tab sis Thaib teb no lawv muaj kev muaj cai zoo zoo ces lawv khiav dab tsi los khiav raws li txoj, lawv tias khiav raws li uas kem txoj kev uas koj yuav mus xwb, vim koj khiav mus raws li ntawd ces nyias muaj nyias kem txoj kev ces kuj mus yooj yim lawm thiab no yom. Nim no tej Thaib lawv tsim kho tau ntau yam zoo heev tuaj li lawm. Tsheb mas coob tiag tiag lawm nyuam. Ntu kev no yog ntu kev uas lawv hu tias, ntu kev ntawm uas hais tias caj dab hwj no yom. Nej tau pom tias cov hwj uas, cov hwj lawv ua pav cawv tej hwj kheej kheej li ntawd no yom, cov caj dab nqias ntawd ces ntu kev no yuav los nqias li ntawd lawm no yom, ces yuav ua rau tsheb sib txiv heev rau pem yav pem no no yom, ces ua rau tsheb yuav nro nrad coob ces los txog ntawm no ces tsheb los sib txiv rau qhov no ces tsheb mus rau qeeb zog tuaj lawm no yom. Tus no lawv hu tias tsheb, kev caj dab hwj no yom. Lawv tias qhov khuam, kev caj dab hwj no yom. Tau kwv yees li 20 xyoo dhau los no mas, los yog kaum tawm xyoo los no mas thiaj li Thaib no lawv tsim kho kev tau zoo heev tuaj li heev li tuaj na. Mas txhua tsav txhua yam los mus kev qhov twg yooj yim tag tag li lawm no yom. Sab tom uas cov faiv ci ci siab siab tom no los yog lub tshav dav hlau uas Don Mueang los yog Xa Na Npis Don Mueang, nyob rau tom cov tsev siab siab ntev siab ntev no, cov faiv ci ci tom no mas yog Xa Na Npis Don Mueang los yog tshav dav hlau Don Mueang, yog lub tshav dav hlau uas loj nyob qeb thib ob ntawm teb chaws Thaib no. Lub no yog lub qub, ua ntej thaum ub lawv siv lub no, tom qab no lawv tsim tau lub Xa Na Npis Suvarnabhumi los yog tshav dav hlau Suvarnabhumi no lawm ces ib coob ib kuag mus nyob tod lawm, tshuav tsawg nyob rau qhov no ntau lawm no yog. Lub tshav dav hlau no lawv kuj tseem siv thiab. Lub zog tsis tshua muaj dab tsi ces kuv muab xaus li no yom, muaj ntsis muaj dab tsi no los mam ho muab ntaus duab rau sawv daws tau saib txuas ntxiv thiab ua tsaug ntau.